Riba e siguiente slide nos ta atende ku e tema di e non-actieven, e overtolligheidspool. Tempo ku nos a drenta na gobièrnu nos tabata tin riba 80 persona den e overtolligheidspool. Kiko ta overtolligheidspool? Ta hendenan ku ta den servisio di gobièrnu, nan ta haya nan salario pero nan no ta traha na pia di trabou. Nos a kuminsá ku proyektonan pa nos eliminá e pool aki pa bira te na sero. Nos a logra di bah'el konsiderabelmente. Parti di e personanan ta bai traha un kaminda i nan ta keda traha einan, dus nan no ta na kas mas ta gana plaka sin traha. Nan a sali for di e pool. E otronan ku no kier òf no por haya un trabou ku nan por keda na dje, ta wòrdu retirá for di servisio di gobièrnu i asina bo ta weita ku den 2023 nos a kuminsá ku 12, nos a finalisá ku 11, ta ota tin dos pendiente desishon ku no a wòrdu tumá dor di mi kolega ministernan dia 31 di desèmber, pero si kumienso di yanüari, ke men nos ta na nuebe, ku e diferensia pues ta tres. Mi ta haya ku nos, bo ta mira ku nos a manera pega rònt di 10 akinanan, paso tin hende ta wòrdu retirá òf ta tuma nan retiro, pero sierto momento tin otronan ta bin bèk den e pool paso nan no a funshoná òf e no por a funshoná na un departamento. I p'esei e último kategoria, e último grupo aki di 10 ta keda un grupo ku bo mester pone mas atenshon na dje. Sin embargo, e ta un paso hopi importante di a baha di 80 te na rònt òf ménos di 10 na e momentonan aki.